Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 5, kaji 43 kaw nna 48 du hkra rai nga ai. Ngai mahtang nanhte hpe tsun made ai gaw, nanhte a hpyen ni hpe tsawra mu, nanhte hpe zingri zingret ai ni a matu akyu hpyi ya mu. Shing rai yang gaw, sumsing lamu hta nga ai nanhte a Kawa a kashu kasha ni gaw, nanhte tai na marin dai. Kaning rai nme law, n kaja ai ni hte kaja ai ni a ntsa e shi a jan hpe shi pru shangun nga ai rai nna, dinghpring ai ni hte n dinghpring ai ni a ntsa e marang jahtu ya mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jajung mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, tinang hpe n ju n dawng, manawn masham, dip sha dang sha ai ni yawng hpe tsawra matsan dum myit hte mara raw dat ya ra ai lam shadum ya nga ai. Dai majaw, anhte yawng Madu Karai Kasang a kasha ni rai nga ai hpe myit dum let, shada da tsawra hkungga krum shingtau nga ga law.